A croeso cynnes I chi bore yma. Da ni'n falch o gweld pawb a gobeithio wrth edrych ar eich gwynebau chi bod chi wedi cael dyddiau dedwydd dros yr dyddiau diwetha yma. Croeso cynnes I ymwelwyr o'r de ac o'r canolbarth. Da ni falch eich gweld chi a da ni'n dymuno bendith Duw wrth I ni gyfarfod a'n gilydd y bore yma. Dim ond un gyhoeddiad sgen I ar wahân, na'i croesawu Emyr mewn munud I ddeud mae'r cyfarfod nesaf sydd gynnon ni ydy bore Sul nesaf, felly fydd o ddim cyfarfod canol wythnos yn ystod wythnos. Felly bore Sul nesaf bydd dwi'n meddwl mae Rhodri yn arwain yr cyfarfod. Mae Rhodri yn pregethu yn Cildwrn y bore yma, da ni'n dymuno bendith arno fo. Dafydd yn Eglwys Bach. Dafydd yn Eglwys Bach y bore yma. Felly, da ni'n diolch I Emyr am ddod ato ni. Da ni'n mwynhau y gwmnïaeth, wrth gwrs, fel teulu, ond da ni'n dymuno bendith Duw a cymorth yr Ysbryd Glân wrth fe'n harwain ni yn ein haddoliad y bore yma. Felly, croeso a pob bendith. Gawn ni weddio. O ddiwyntad, da ni'n diolch I ti nawr am y cyfle yma I ddod ato ti, I blygu o flaen y Duw sydd wedi ein creu ni, y Duw sydd yn cynnal ni, Duw sydd yn ein caru ni, fel yn gymaint bod, fel da ni wedi dathlu dros y dyddiau diwetha yma, anfon ei unig anedig fab I fod yn wyredwr byd. A da ni arglwydd yn llawenhau yn y cyfnod yma wrth I ni gofio am yr arglwydd Iesu Grist yn dod mewn cnawd. Helpa ni arglwydd wrth I ni edrych ymlaen at flwyddyn newydd, wrth I ni barhau yn ei deithladau'r Nadolig, I gofio mai yr hwn ydy yr arglwydd Iesu Grist ydy'r anreg mwyaf gwerthawr a roddwyd erioed i'r byd. Felly arglwydd ni'n gofyn dy gymorth wrth I ni nawr cyd-addoli gyda'n gilydd. Bendithio ni a rhoi ni yr Ysbryd Glân yn helaeth I agor y gair I ni, I creu'r ymateb sydd yn weddus ar ein cyfer ni ac yn weddus ar gyfer y gair wedi dwy'n ger bron ni bore yma. Gogoneddyd enw yw ein gweddi yn enw Iesu Grist. Amen. Mae'n dda cael bod nôl yma. Ie, mae'n braf cael treulio amser efo teulu, ond hefyd yn braf cael bod yma mewn chwaer eglwys mewn ffordd i'r un eglwys ni yng Nghaerdydd, cael treulio amser efo y saint. Nawr, mae dydd Nadolig wedi bod, ond dyw cyfnod y Nadolig ddim drosodd. A felly, ni'n mynd I ganu carolau gyda'n gilydd y bore yma. Ac yn dechrau efo'r garol enwog o deied pob Cristion I Fethlem yr awr, I weled mor dirion yw ein Duw. Nawn ni sefyll I ganu mawd yn gilydd.
A mae'n siŵr bod ni gyd ar ryw bwynt yn ein bywyd ni wedi bod mewn stori'r geni, drama yn Nadolig. Falle oedd rai ohonoch chi blant. O'ch chi wedi cael cyfle i wisgo lan mewn sioe yn yr ysgol, stori'r geni. Pwy chi wedi bod? Pan o'n i'n fach, yr atgof sydd o fi, pan o'n i'n blentyn, oedd bod yn un o'r gwir doeth. Right? Fi oedd efo'r air. A ni'n meddwl bod hwnna'n special iawn, yn bwysig iawn. Falle bod chi wedi bod yn figail bach, neu Herod. Neb eisiau bod yn Herod. Na. Pwy oedd y merched i gyd eisiau bod, siwr o fod? Wel, siwr o fod Mair. Ond dyfa, Mair. A bore yma, ni'n mynd i feddwl am Mair. Meddwl am be ddigwyddodd iddi hi, meddwl am ei phrofiad hi. A felly mynd i droi at Luc pennod 1. A fi'n mynd i ddarllen o adnod 26 ymlaen i 38. A beth sydd dyn ni fan hyn yw, profiad Mair. Felly Luc 1, a dechrau yn adnod 26. Dyma air Duw. Yn y 6 mis, anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw i dref yng Galilea o'r enw Nazareth. At wyrydd oedd wedi ei dyweddio i ŵr o'r enw Joseph o dŷ Dafydd. Mair oedd enw'r wyrydd. Aeth yr angel ati a dweud, henffych well, tydi, yr un y rhoddodd Duw ei ffafr iddi, y mae'r arglwydd gyda thi. Ond cythryblwyd hi drwyddi gan ei eiriau, a cheisio ddirnad, pa fath gyfarchiad a allai hwn fod? Meddai'r angel wrthi, paid ag ofni Mair, oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Ac wele, byddi yn beichiogi yn dy groth ac yn esgor ar fab, a gelwi ef Iesu. Bydd hwn yn fawr, a mab y goruchaf y gelwyr ef. Rydd yr arglwydd yw iddo orsedd Dafydd ei dad, ac fe deyrnasa ar dŷ Jacob am byth, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Meddai Mair wrth yr angel, sut y digwydd hyn, gan nad wyf yn cael cyfathrach a gŵr? Atebodd yr angel hi, daw yr ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny gelwyr y plentyn a genhedlir yn sanctaidd, mab Duw. Ac wele, mae Elizabeth, dy berthynas hithau, wedi beichiogi ar fab yn ei henaint. A dyma'r 6 mis i'r honna elwyr yn ddiffrwydd, oherwydd ni bydd dim yn amhosibl gyda Duw. Dywedodd Mair, dyma law forwyn yr arglwydd. Bydded i mi yn ôl dy air di. Ac aeth yr angel i ffwrdd oddi wrthi. Amen. Diolch i Dduw am ei air un i'r bore yma. Nawr, ni'n mynd i ganu efo'n gilydd. Pe bawn ni wedi darllen ymlaen, byddwn ni wedi clywed Mair yn canu can o fawl i Dduw, yr un sydd wedi ei achub hi a nynne. Ond ni'n mynd i ganu can nawr sydd yn seiliedig mewn ffordd ar gan Mair. O fenaid can, mawr ha yr arglwydd Dduw. Nawr ni sefyll i ganu. O
Yn ei weddio, fy nghyfeiriad, ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwydd, ein Duw. Ie, ni'n ymwybodol, erbyn heddi bydd llawer o bobl wedi dechrau anghofio am y Nadolig. Arglwydd, falle bydd oedfaon carolau a sioe Nadolig a popeth arall, yr anrhegion a y twrci a'r mince pies a'r pethau hynny yn dod i ben iddyn nhw. Ac arglwydd bydden nhw'n symud ymlaen i'r peth nesaf. Arglwydd, dyn ni ddim eisiau gwneud hynny. Ni ddim eisiau pacio y Nadolig a pacio'r newyddion da ac pacio'r arglwydd Iesu Grist lan a'i roi nôl yn yr atig am flwyddyn arall. Na, ni eisiau dod at y y bore yma a parhau i dyfoli di. Ie, dyfawrhau di, fel ni newydd ganu yn dad, mab ac ysbryd glân. I ni y bore yma, a bob dydd arglwydd eisiau cael profi mwy ohono ti. I ni eisiau diolch i ti, unwaith eto am dy gariad di. Y cariad yna nath ddod ar arglwydd Iesu Grist i'r byd fel un ohono ni. Arglwydd i ni eisiau cerdded o ddydd i ddydd yn nerth dy ysbryd glân di. Arglwydd wrth i ni ddod at ddiwedd blwyddyn a meddwl am y flwyddyn sydd o'n blaenau ni. I ni eisiau bod fel Mair fan hyn yn dweud, dyma fi, llaw forwyn neu, dyma fi gwas yr arglwydd. Ac roi yn hunan wrth dy draed di. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y pethau ni wedi gallu dathlu dros yr wythnosau diwethaf yma. Diolch i ti am bob darlleniad i ni wedi clywed a pob carol i ni wedi i canu. Dad, falle bod yr cyfnod diwethaf wedi bod yn ddigon anodd i rai ohono ni. Falle bod Nadolig eleni wedi bod yn un rhyfedd. Arglwydd, falle bod sefyllfaoedd teuluol neu iechyd arglwydd wedi gwneud pethau'n anodd. Falle bod rai ohono ni yma yn galaru y Nadolig hwn. Ond i ni yn diolch i ti. Ein bod ni nawr yn gallu nesau at o ti heddi. I ddathlu nid yn unig bod Iesu Grist i dod fel babi, ond i fod wedi rhoi ei hun drosto ni, ac yna, ar ddydd Sul, ar ddydd cynta'r wythnos, wedi atgyfodi. A diolch fod e'n fyw yn awr, fod e ddim dal yn fabi ym methlem, ond fod e nawr yn frenin ar ei orsedd, ac yn frenin arno ni, ac gyda ni. Ni'n diolch am y newyddion da hyn, beth bynnag sydd yn mynd mlaen yn ein bywydau ni ar y foment, a beth bynnag a ddaw yn y flwyddyn nesaf. Diolch bod ni ddim yn gwynebu'r pethau hyn ar ein pen yn hun, ond fod Iesu Grist, yr Emmanuel, gyda ni, trwy'r cwbl. Arglwydd, helpa ni gofio'r pethau hyn, helpa ni gredu y pethau hyn, helpa ni i fyw yng ngoleuni y pethau hyn. Dad, ni'n diolch, mae'n nid just stori yw hon. Mae'n nid rhyw, fairy tale yw y pethau hyn, ond fod y pethau yma wir wedi digwydd i Mair ac i'r cymeriadau eraill i ni'n darllen amdanyn nhw. Ond diolch fod y pethau yma yn gallu bod yn wir i ni'r bore yma. A wneud i siarad â ni felly, trwy dy ail di. Arglwydd, beth bynnag yw ein sefyllfa ni bore yma, wneud i fod yn agos ato ni a gweithio yn ein calonau ni.
Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Cyn bod ni'n troi at air Duw, ni'n mynd i ganu carol arall. Ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach. Ac yr ail bennill yn dweud hyn yn dydy. Sa'ch ni'n gael cael bywiol ddŵr Ezekiel ar lun Mair. Ar lun Mair. Y gwir Eseia Daniel ar lun Mair. Cael bachgen doeth Eseia. Raddewyd roed i addar Alpha a'r Omega. Ar lun Mair. Mewn cor y Methlem Juda. Ar lun Mair. Diolch iddo. Nawr ni sefyll i ganu yn gilydd. Os oes Beibl gyda chi, trowch at yr adran a ddarllenon ni, yn Luc pennod 1. A fel fi wedi dweud yn barod, be fi eisiau ni wneud bore yma yw i feddwl ychydig am brofiad Mair. Achos i rai ohono ni, falle bod ni ddim cweit yn siŵr beth i wneud o Mair, neu sut i feddwl am Mair. Mae rai traddodiadau o'r eglwys dros y blynyddoedd wedi gwneud yn rhy fawr o Mair, na'r reality, na'r ffaith,
Mae yna rai carfannau, rai traddodiadau o'r eglwys yn gweddio i Mair ac yn ei mawrygu hi yn ormodol a bron a bod yn rhoi hi lan ar yr un lefel ar arglwydd Iesu Grist. A dyw hynny ddim yn iawn. Dim ond un gwaredwr sydd, un achubwr sydd. Dim ond Crist a allachub. At o fe, neu trwyddo fe, ni'n dod at y tad. Mae Mair yn dweud hynny i hun, taswn ni wedi darllen ymlaen, a ni wedi canu ychydig o'i chan hi, mae hi'n gweud, Duw yw fy ngwaredwr i. Ond y perygl wedyn, a fel pobl ni'n dieddol o swingo fel pendulums, un pegwn i'r llall, y perygl yw, os ni ddim yn gwneud yn rhy fawr o Mair, bod ni'n gwneud yn rhy fach ohoni. Ddim yn meddwl ohoni o gwbl, neu meddwl, wel, oce, gath hi brofiadau mawr, ond dwi ddim yn berthnasol i fi. Y bore yma, gobeithio allwn ni gael rhywfaint o gydbwysedd, cwrdd yn y canol. Gweld a diolch i Dduw fod Mair wedi cael breintiau aruthrol. Nath hi gael profiadau amazing. Ond gallwn ni rannu yn ei phrofiad hi. Rannu yn yr un fendith a gafodd hi. Felly, beth brofodd Mair? Mae yna 4 peth i fi eisiau ni nodi y bore yma. Peth cyntaf ni'n gweld yn yr hanes yw fod Mair wedi profi neges Duw. Mae'n cael neges gan Dduw. Ni gyd yn gyfarwydd ar hanes, fi'n siŵr, ni'n clywed yn dyn ni yn y 6 mis anfonwyd yr angel Gabriel gan Dduw at Mair. A'r gair angel, wrth gwrs, yn golygu negesydd. So mae Gabriel, y negesydd, yn dod o Dduw at Mair. Pam fydd e'n dod? Wel, wrth gwrs, mwyn rhoi neges. Mae Mair yn derbyn neges uniongyrchol gan Dduw. Ac iawn, mae'n wir i ddweud fod yna rhywbeth special yn hyn. Dwi ddim yn hollol unigryw, mae yna bobl eraill yn derbyn negeseuon gan angylion, mae yna bobl eraill yn derbyn negeseuon gan Gabriel hyd yn oed. Ond mae yna rhywbeth special, rhywbeth anarferol yn hyn. A falle bore yma, neu falle dros y Nadolig yma, chi di meddwl eich hun, wel, byswn ni'n hoffi cael angel yn cnocio ar fy nrws i. Byswn ni'n gallu credu os oedd Gabriel yn ymddangos yn fy stafell i yn cyhoeddi neges i fi. Mae'n siŵr bod y mwyafrif neu pob un ohono ni ddim wedi cael y profiad yma. Ond mae pob un ohono ni wedi derbyn neges gan Dduw. A mae'r neges yna yr un mor ddilys a'r neges rhoddwyd i Mair. Ni'n darllen ar ddechrau'r llythyr at yr Hebreaid. Hebreaid pennod 1, adnod 1. Mewn llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiau trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrth ddim ni mewn mab. Mae'r adnod yn dweud bod Duw wedi llefaru wrtho ni, wrtho chi ac wrtho fi. Mae wedi rhoi neges i ni. Mae wedi siarad gyda ni ym mherson yr arglwydd Iesu Grist, ac mae wedi siarad gyda ni yn ei air. Mae'n siarad â ni heddiw, trwy ei ysbryd glân. Wrth i'r gair yma cael ei ddarllen, wrth i'r gair cael ei esbonio, mae Duw yn siarad. A dyw'r ffaith fod e'n siarad gyda ni bore yma ddim trwy angel, neu ddim trwy ryw arwydd yn yr awyr, neu trwy perth sydd ar dan, ond ddim yn llosgi, neu un o'r pethau fel yna, dwi ddim yn golygu bod y neges ddim yn ddilys, ddim yn berthnasol, ddim yn wir, a ddim yn awdurdodol. Mae e'n neges gan Dduw i ni. Y darlun oedd yn dod i'n meddwl oedd
cael neges gan y brenin. Right? Mae rai pobl yn y wlad yma ac ym Mhrydain, maen nhw'n cyrraedd oedran, 100 mlwydd oed, right? A beth sy'n digwydd? Chi'n cael telegram, right? Rhaid ni ddim yn gwybod beth yw telegram, llythyr, fancy. Telegram o'r brenin neu o'r frenhines pan oedd hi'n fyw. Right? Oedd rhywun yn heili wedi cael, cwbl o bobl wedi cael telegram iddyn nhw, personol, gan y brenin neu'r frenhines. Okay? Waw. Ond ar ddydd Nadolig, am 3 o'r gloch fi'n credu, byddwch chi wedi gallu troi mlaen y teledu a derbyn neges. Gan yr un brenin neu'r frenhines pan oedd hi'n fyw. Neges i chi. Right? Nawr, dyw'r union fformat ddim yr un peth, ond mae e'n neges dilys gan yr un person i chi. A just achos bod y neges ddim yn dod yn y ffordd byddwch chi wedi dewis, y ffordd byddwch chi wedi hoffi, dwi'n ddim yn esgus i chi i'w anwybyddu e. Nwch chi gael pobl weithiau, newch chi. Chi'n trio cysylltu dyn nhw, a maen nhw'n dweud, chi'n ffonio nhw, a maen nhw'n dweud, rofa mewn e-bost i fi. Neu chi'n anfon WhatsApp, a maen nhw'n pigo lan y ffôn, achos dyn nhw ddim yn hoffi anfon neges. Ni methu gwneud hynny gyda Duw, right? Dwi falle ddim wedi anfon angel i siarad gyda ni, ond mae e wedi siarad gyda ni yn ei air, as nid ein lle ni yw dweud, ti ddim di anfon y neges yn y ffordd byddwn ni di hoffi. Na, mae'n rhaid i ni ymateb i'r neges mae e wedi roi. Felly na'r peth cyntaf, mae Mair yn derbyn neges gan Dduw, ac i ni wedi derbyn neges gan Dduw. Beth yw cynnwys y neges? Dyma'r ail beth. Gras Dduw. Mae Mair a ni yn derbyn gras Duw. Mae Gabriel yn dod at Mair, mae'n cyhoeddi adnod 28, henffych well, tydi yr un yr rhoddodd Duw ei ffafr iddi. Ac yna mae'n dweud yr un peth, adnod 30, paid ag ofni Mair oherwydd cefaist ffafr gyda Duw. Ond y reality, os oedd angel yn ymddangos i ni y bore yma, byddwn ni siŵr o bod yn petrified. Byddwn fe'n frawychus o brofiad. A mae'n amlwg bod Mair yn teimlo, yn betrus, yn teimlo, yn ofnus. A felly mae Gabriel yn ei chysuro hi'n syth 2 waith paid ag ofni. Mae hwn yn newyddion da. Mae'r neges sydd gen ni yn neges o ffafr, neges gras yw hon. Ni angen cael ei cysuro weithiau, ynddi ni? Ambell tro bydd yn ffôn i'n canu yn ystod y dydd, falle byddai yn y tŷ, ac mae'n ffôn i'n canu, fi'n gweld y geiriau yn dod lan ar y sgrin, Ysgol Gymraeg Melyn Griffith, dyna'r ysgol lle mae'n plant ni'n mynd. Fi'n gweld y geiriau yna ac yn syth panic. Be sy'n mynd mlaen? Be sy'n wedi digwydd? A byddai'n ateb y ffôn, fi'n llywodraethwr yn yr ysgol, dos ni wedi hynny. Fi'n ateb y ffôn, ac bron yn ddieithriad, y peth cyntaf mae'r person yn dweud wrtho fi yw hyn, dim angen poeni. Mae'r plant yn okay. Don't panic, mae popeth yn iawn. Dyna mae Gabriel yn gwneud wrth Mair. Paid ag ofni. Achos oedd gan Mair lle i boeni. Na'r gwir, mae rhaid ni ddeall hynny amdani hi, right? Fi'n siŵr oedd Mair yn ferch hyfryd. Fi'n siŵr oedd hi yn lyflu. Mae'n amlwg yn ferch diwiol sydd yn ceisio Duw. Ond oedd hi ddim yn berffaith. Please, peidiwch meddwl hynny am foment. Ni'n clywed hi'n sôn yn ei chan hi yn nes ymlaen am sancteiddrwydd Duw. Ac am drigaredd Duw at bobl fel hi. Oedd hi angen gras Duw. Oedd hi yn bechadur fel pob un ohono ni. A felly mae'r angel wrth ymddangos iddi yn dweud wrth hi'n sydd paid ag ofni, rwy ti wedi derbyn ffafr gan
Dduw. A chi'n gwybod be'r bore yma, dyna'r un neges sy'n dod i ni. I ni wedi profi ffafr. Nawr, mae Mair yn cael ffafr arbennig, cario y Meseia yn ei chroth, nawn ni ddod at hynny mewn moment, ond mewn ffordd, dyw'r gras mae hi'n profi ddim yn wahanol i'r gras rydyn ni yn ei brofi. Y bore yma, y Duw yma sydd mor lan, mor bir, bod e ddim yn gallu edrych ar bechod, fod e wedi trefnu ffordd i'n hachub ni. Byddai pob hawl ganddo fe i'n dinistrio ni, a'n gadael ni, a'r goll yn ein pechod, y newyddion da yw fod e wedi'n caru ni. A fod e wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, a dyna pam mae Iesu'n dod, yn dyfa, mae'n dod fel gwaredwr. Mae Duw y mab yn cymryd cnawd ac yn dod i'r byd fel person pam mwyn ein hachub ni. Mwyn byw y bywyd yna nath Mair methu ei fyw a y bywyd i ni wedi methu ei fyw ac yna roi ei fywyd yn aberth yn ein lle ni. Mae'r neges yma sy'n dod ato ni yn neges o ras. Mair yw bod hi yn profi gwaith Duw. Okay? Mae hi'n profi Duw yn gweithio yn ei bywyd yn dydi, llawn droswch. Sut gall hyn ddigwydd? Sut gall hi gario y Meseia? Mae hi wedi dyweddio efo Joseph, mewn ffordd wedi priodi gyda Joseph, ond dyn nhw ddim wedi dechrau byw bywyd priodasol gyda'i gilydd. Sut gall hi ddisgwyl babi? A mae'r esboniad rhyfeddol yma'n dod yn dydi, adnod 35. Daw yr ysbryd glân arnat, a bydd nerth y goruchaf yn dy gysgodi. Am hynny, gelwir y plentyn a genhedlir yn sanctaidd mab Duw. Nawr mae'n y ddirgelwch mawr fan hyn. Mae'r iaith sy'n cael ei ddefnyddio'n debyg i lyfr Genesis a hanes y creu. Chi'n cofio yn Genesis, ni'n clywed am y byd, fod y byd yn y lle cyntaf yn afluniaeth a gwag. Hynny yw, sdim bywyd ynddo fe. Ond yna mae'r ysbryd ni'n clywed fel petai'n hofran dros y dyfroedd. A mae nerth Duw yn dod â bywyd i'r byd. A mae Duw trwy ei angel yn dweud wrth Mair, mae rhywbeth tebyg mynd i ddigwydd yn o ti nawr. Mae Duw yn mynd i weithio yn dy groth di fel bod y mab tragwyddol yn uno ei hun efo natur dynol ac yn dechrau rhywbeth newydd. Dynoliaeth newydd, creadigaeth newydd, dibechod. Mae Duw yn mynd i weithio ym Mair i ddod â bywyd newydd. Mae Duw yn gallu gweithio yno ni i wneud yr un peth. Nawr, peidiwch cam ddeall, okay? Roedd genedigaeth y Meseia yn rhywbeth unigryw. Okay? Oedd hwnna dim ond yn gallu digwydd unwaith. A felly, di ni ddim, peidiwch panico, right? Chi ddim yn mynd i feichiogi yn y ffordd rhyfeddol yma. Nid yna fi'n golygu. Ond ni yn gallu cael profiad o'r un fath. Be fi'n golygu? Wel, mae'r Beibl yn dweud bod ein calon ni yn afluniaidd a gwag. Mae'r Beibl yn dweud bod ni yn farw, does dim bywyd yno ni. Ni'n farw yn ein camweddau am pechodau ni. Ac bod Duw wedi cyhoeddi'r neges graslon yma, bod e wedi'n caru ni, ein stad naturiol ni yw bod ni'n gwrthod hynny. Falle bod chi wedi gweld hynny yn eich bywyd chi. Chi wedi clywed y peth yma, chi wedi clywed stori'r Nadolig a'r Pasg a phopeth dro ar ôl tro, ond dwi ddim yn cyffwrdd chi. Sdim diddordeb gyda chi. Ond i'r Cristion mae rhywbeth yn newid. A be sy'n newid? Wel, mae Duw yn gweithio yno ni.
Mae'r ysbryd glân yn dod, a mae nerth y goruchaf yn ein cysgodi ni. Os allai roi fel hyn, mae'r ysbryd fel petai'n hofran dros ein calon ni ac yn dod â bywyd. Mae Iesu'n dweud yn dydy mewn man arall fod rhaid ein geni ni o ddichod. Dyna sy'n gorfod digwydd i ni angen cael ein geni eto. Mae un o'r carolau ni'n canu dros y Nadolig yn dweud ganwyd ef o ryfedd drefn fel y genir ni drachem. Dyna pam mae Iesu wedi dod mwyn dechrau rhywbeth newydd yno ni. Ydych chi wedi profi rhywbeth o hynny? Falle dros y Nadolig yma. Falle dros y dyddiau diwethaf. Falle hyd yn oed bore yma. Wrth i chi ddarllen gair Duw, wrth i chi feddwl am y pethau yma. Mae'n dechrau wneud sens. Mae pethau oedd falle'n swnio mor wirion, mor od, pethau oedd dim diddordeb gyda chi ynddyn nhw o'r blaen, yn sydyn iawn chi'n dechrau gweld, wel mae hwnna'n wir. Mae hwnna'n disgrifio fy mywyd i. Chi'n dechrau gweld eich angen chi. Chi yn teimlo, chi'n gwybod, chi'n ymwybodol bod yna lais yn galw arno chi. Bod Duw fel petai'n tynnu chi ato fe ei hun. Ac os chi wedi profi unrhyw beth o hynny, peidwch gwrthod. Peidwch anwybyddu hynny. Mae eisiau chi ymateb. Mae Duw yn gallu rhoi bywyd newydd yno ni just fel wnaeth e i Emyr. Mae Duw yn gallu'n gwneud ni yn greadigaeth newydd. Falle bod chi'n edrych ar eich gorffennol chi, eich bywyd chi, a mae'n mes. Na gyd chi'n gweld tu ôl i chi yw rhyw llwybr o destruction tu ôl i chi. Mae'n faddeuant i gael. Mae Duw yn dweud allai wneud ti yn newydd. Yn berson newydd sbon. Dim ond Duw all wneud hynny. Ni methu wneud hynny ni'n hunan. Mae yn gallu gweithio yno ni fel wnaeth i Emyr. A fan hyn ni'n dod i'r pwynt ola y bore yma. Pedwerydd peth nath Emyr brofi, a ni'n gallu profi e hefyd, yw presenoldeb Duw. Presenoldeb Duw. Mae Emyr yn derbyn y neges yma. Mae'n ymateb mewn ffordd hyfryd nag yw hi, adnod 38. Mae'n dweud, dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di. Mae'n llawn ffydd. Ac ar ryw bwynt, ni ddim yn gwybod yn union pryd, ond ar ryw bwynt yn dilyn hyn, mae Duw yn cyflawni ei addewid. Mae Emyr, trwy waith dirgel yr ysbryd glân, yn beichiogi yn ei chrothi. Ac am 9 mis, siwr o fod, tia, nath i gario'r plentyn bach yma, y Meseia, yn ei chroth. Ac yna esgor arno fe. Gafodd hi'r fraint yna o deimlo Duw ynddi hi. Y Duw ddyn yn ei chicio hi. O'n i'n wyndro wrth baratoi'r neges yma. Nath Emyr profi rhyw cravings? Wel, mae mama beichio gweithio'n profi rhyw cravings. Nath Emyr profi rhyw cravings? Mae'n siŵr oedd yna adegau lle oedd cael y plentyn yma oedd i mewn iddi hi di gwneud hi'n anghyfforddus. Ond na chi fraint. Braint o brofi presenoldeb Duw ynddi hi. Nawr falle bod chi'n meddwl, wel, ar y pwynt yma, dyna ddiwedd y gymhariaeth, right? Ni methu mynd yn bellach fan hyn, ydyn ni? Sdim byd fel hyn ar gael i ni, oes e? Wel, oes. Mewn un ystyr, mae rhywbeth hyd yn oed yn well ar gael i'r Cristion na nath Emyr ei brofi am y cyfnod yna o feichiogrwydd. Gai droi eich sylw chi at rhai adnodau. Yn Ioan 14,
Adnod 23. Mae Iesu Grist yn dweud, os yw rhywun yn fy ngharu, bydd yn cadw fy ngair i, a bydd fy nhad yn ei garu, ac fe ddown ato a gwneud ein trigfa gydag ef. Iesu'n dweud, mae ar tad ddod i fyw yno chi. Yna yn Effesied pennod 3. Effesied 3 adnod 17. Mae Paul yn sôn am Crist yn preswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Yna yn Colosied pennod 1. Adnod 27. Ni'n clywed hyn, dyma'r ddirgelwch, Crist yno chwi. A'r un syniad eto yn Galatied pennod 2 ac adnod 20. Galatied 2, 20. Rwyf wedi fy nghroeshoelio gyda Christ, a mwyach nid my fi sy'n byw, ond Christ sy'n byw yno fi. Wel, dros y Nadolig, ni wedi dathlu fod Iesu yn Emmanuel. Iawn, fod e'n Dduw gyda ni. Bod Duw wedi dod i'n plith ni fel person. Bod Christ wedi dod i'n cynrychioli ni ac i farw yn ein lle ni. A mae hynny'n wir ac yn bwysig. Ond mae yna rhywbeth mwy gallwn ni ddweud fan hyn yn does, bod e'n Dduw ynom ni. Doedd ddim just yn Dduw gyda ni, mor ryfeddol yw hynny, mae e'n Dduw yno ni. Mae Crist yn byw yno ni. Mae wedi gwneud ei gartref yno ni. Dyna braint y Cristion. A bydd y profiad yna yn ein newid ni. Byddwn ni'n cael cravings am bethau newydd, pethau o'n i ddim yn dymuno gwneud o'r blaen. Byddwn ni ddim eisiau gwneud rhai pethau o'n i arfer gwneud. Mae yna adegau lle bydd cael Crist trwy ei ysbryd yno ni yn anghyfforddus. Falle bydd e'n procio'n cydwybod, falle byddwn ni'n dweud rhywbeth ac yn meddwl i'n hyn, o, dos ni ddim wedi gweud hynny, mi eisiau fi ymddeheirio. A falle byddwch chi'n cael eich temtio i fynd rhywle, byddwch chi'n meddwl chi na, nid dyna lle fi fod mynd mwyach. Gath Emyr y fraint yna o Iesu ynddi hi am 9 mis fel babi. I ni'n cael y profiad yma am byth. Doedd ddim yn stopio. Duw gyda ni, Duw yno ni, am byth. Mae'r Nadolig wedi pasio, neu ar drothwy flwyddyn newydd. A falle bod chi ddim yn edrych ymlaen. Falle bod yna bethau o'ch blaenau chi a mae'n codi pryder arnoch chi. Os chi'n Gristion, chi ddim yn gwynebu'r flwyddyn nesaf ar eich ben eich hun. Mae Duw wedi siarad, mae wedi rhoi neges o ras i chi, mae wedi gweithio yno chi, a nawr mae e gyda chi. A wnaeth e fyth eich gadael chi. Diolch iddo. Amen. Amen. Gan i ar y weddi. O arglwydd yn Duw, ni'n diolch i ti am y pethau mawr a rhyfeddol i ni wedi gweld yn dy air di. Ie, mawr oedd braint Mair, a mawr yw ein braint nynne hefyd. A ni'n gofyn, ie, bore yma ni, di'n helpu ni bob un. Os i ni wedi credu, arglwydd helpa ni i dyfu yn ein ffydd ni. Os i ni hyd yma wedi bod yn gwrthod o arglwydd ro y ffydd i ni allu credu yr hyn ni wedi glywed y bore yma. Dad, ni yn cyflwyno yr flwyddyn sydd i ddod. Jyst ym un ohonyn ni'n gwybod beth yw ddisgwyl. Ond diolch i ti, dy fod ti yn addo
bod gyda ni. I nerthu ni, a'n cario ni, a'n harwain ni, a bob cam. Derbyn ein mawl ni a'n diolch. A bod ni'n gofyn y pethau hyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen. Mae blwyddyn yn agor o'n blaenau. Ni wyddom beth aw yn ddihi. A'i mwynder a dyddiau hyfrydlon a'i stormydd helyntion diri. Ond gofyn am nawn am dy gwmni. Dy fendith a thysbryd i'n plith. A lliaws dy hen drigareddau'n cadw'n ddihango i'n bydd. Yn ni sefyll i ganu mawl, dyn gilydd. Nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.